No, mutta se on ihan tehnikkaa. Napikas muidugi. Ta vist ei teanud seda asja. Siin muidugi see juurikas. Ütleme, et... Ütleme, et... Mina ei sõida siit igas suht. Siit on lihtsam. Aga seal tuleb järgmine purre. Ei, siit on lihtsam. Tagant tuleb. Ah, okei. Paremat on lihtsam, jah. Kui sa hooga lähed, siis sa tuled üles ju ka hooga. Jaa, peaaegu. Nii, siin on mingid oskajad mehed. Võtame peale. Mm-hmm.